Aqkaq sugos, aqkaq pawqkuiq, aqkaq khavbae, aqkaq gar. Yaerlof tiqlof maeqgeuf nya-eu zaqmiq yapyeuf mae. Maeqgeuf nya-eu zaqmiq yapyeuf mae. สามารถรับการสอนได้ Maeqgeuf nya-eu zaqmiq yapyeuf mae. Teu-aq yaerdawq tiqdawq. Irsaqtav sanqbof yawhuiq 2 yawnyir 15. Irsaqtav sanqbof yawhuiq 2 yawnyir 15. พระธรรมเอสเธอร์ บทที่ 2 ข้อ 15. Irsaqtav sanqbof yawhuiq 2 yawnyir 15, 15 ghae de. Irsaqtav sanqpaq jawrgar le-eu aryamq tsaqlar-euq mae. Irsaqtav-aq, Aqbirheqlar-euq aqbur pyeuf-awr, Mawqdaqkaer-euq dmrma tsaq-eu mae. Mawqdaqkaer nae aqyawf-anr ghovcu-euq mae. Irsaqtav kharmawf-eu tsawrhaq yawqghaq navluf, Irsaqtav-anr kharmawr-eu tsawrhaq yawqghaq navluf aqyawf-anr ghawqshaq gaq-eu nuima anr-eu mae. Aqyawf yale-eu aryamq tsaqlar ngae, aqyawf yawf tiqjeq maqdm maqgeuf ni, sanqpaq-euq zaqmiqzaq deuq jawr-eu nymr-anr haw-eu pyav-eu ghaq pyeuf-eu Heqgaer nae bidm bigeuf-eu lof-aer dm-awr geuf-awr le-euq mae. Aermawf nar yawqha nuikhanr maqgeuf-aer, aqcawq aqgeujeq tiqdm laf naq nga laer heulof dm nae le gar geuf nga. Irsaqtav laer kur-eu zaqmiq heughaq nar, Irsaqleqlav-euq tsawrjeuq-eu zaqmiq pyeuf-eu mae. Sanqpaq yaerdawq tiqdawq maeqgeuf nya-eu, maeqgeuf nya-eu zaqmiq. Aermawf nar maeq gar narhaq geuf nya-eu zaqmiq. Ngar maeq-awq nawr narhaq geuf nar, gardanr maqsiq-eu lawr. Ngar khar maeq lof nawr geuf nawr caw nar maeqgeuf nya-eu laer kur nga. Taqdawq nar ยอมรับการสอน สามารถรับการสอนได้ สามารถรับการสอนได้ maeqgeuf nya-eu zaqmiq. Arnavni maeq maqpar nar maqmaeq geuf nya-a nar khoer-aq, khar maeq maqpar par par-aer nar maeqgeuf nya-eu laer gar geuf nga. Maeqgeuf nya-eu zaqmiq yapyeuf mae. Irsaqtav aqyawf aryamq lafkhoer sanqpaq dzoeqdzaq uvlanr luf mae. Parshar-eu sanqpaq uvlanr luf mae. Sanqpaq uvlanr luf-eu sanqpaq-eu miqzaq tiq ghaq jawr-eu ma. Sanqpaq nae lar-awq laer kur-awq ni-aq, sanqpaq jawrgar maqlar lawr. Nar, sanqpaq taqlar laer aer-eu yaq-anr maqpar le ur laer-eu ghae, sanqpaq-euq aerdawq maqnarhaq-aer naqlaeq naqleur leur-eu baqda mirnae, sanqpaq nae raqciqni lawr, par raqciqni-euq nuizar tmq nae taeka ghae-eu, raqciqni par bi geuf ma laer taeka-eu, khoftsaev naeq ngar nae sanqpaq nae miqzaq teughaq aerdawq nar nga laer lawr. Nar khoertav nar, teugar khoftsaev naeq-eu miqzaq teughaq dawqzar-anr jawrdawv larni par raqciqni tiq ghaq yatser laf-aer nga. Yatser laf-aer khoer, mirtsaq tanqkhawr khoertav-anr nae muiqdzaeq dzaeq-eu zawrmar muiq-eu zaqmiq tiq ghaq Irsaqtav laer kur nga. Aqyawf-anr bae bi tser zaq. Aqyawf-anr tser zaq-awr nae, aqyawf sanqpaq-euq miqzaq yageuf ler-awr ตำแหน่ง teu davler taq-eu. Nar teumirnae yamq lafkhoer, Irsaqtav ghaq nar, aqyawf-euq aqda zirjir-euq baqda mirnae, aqyawf-euq aqda-euq ardov laf nyir laf aqzawr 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 mae lawr, aqzawr, aqzawr nae ciqcur naeq nga. Aqzawr nae ciqcur naeq-awr aqyawf aqzawr nae khar maeq-eu dawq geuf geuf-aer aqlawr geuf lar-euq nga. Teubaqda mirnae zawrma-aer muiq-eu zaqmiq, mawrdo taef-aer muiq maqngeur le. Maeqgeuf nya-eu zaqmiq, aerdawq narhaq geuf nya-eu zaqmiq, zawrma-aer yum zawrma-aer nya-eu zaqmiq tiq ghaq dovlar taq-awr nae sanqpaq-euq miqzaq bi geuf ler ma laer tser dav daef nga nar, nymrmawf jawr-aq sanqpaq-euq hawr nymr-anr jawrler-eu nga. Sanqpaq-euq hawr nymr-anr jawrler-eu taf nar, sanqpaq-euq or nae hawsav-eu, sanqpaq-euq miqzaq-anr hawsav-eu tiqdeuq laer jawr nga. Aqduimaf naq-anr civ nar-eu kamq tiqdeuq jawr nga lawr ler. Zaqyo aqli gar nae bipyaeq tsaev jir-euq lawr ler. Zaqyo aqli gar nae zaqyo aqli gar saer maqtsoeq-aer bipyaeq tsaev jir-eu nae zaqmiq-eu gur bi hawsav laer khoerdeuq-eu aerdawq heugar dawq, heugar tsawrmyanr dovtaq nya nga kamq tiq laer kur. Kamq tiq heughaq aqjox bi mr aqjox bi shar mawf-eu, Irsaqtav nar aqcawq navmaqtser aerdawq narhaq geuf nya nga nar. Sanqpaq jawrgar mawr dzoer ler ma laer ghae ghae tiqjawr, ngar mawf-eu cmr javle, ngar mawf-eu siq javle, ngar mawf-eu ghuirjeq javle laer maqdm nya nga. Kamq tiq teughaq nae aqgeu jeq yadm ma laer aer-eu khoer dm-anr nae yale nga. Narhaq geuf nya Irsaqtav. Aqdui ha siqnya ma, Irsaqtav teu aqyawf guiqlanq pyeuf paq-aer ghae-eu, arnavni guiqlanq pyeuf paq-aer ghae mr-aq laer, tiqnan keuvlar ngaejawr, Irsaqleqlav tsawrhaq-anr saefdzae-eu laer dovlar nga. Saefdzae jir ma laer zanrdaq dawqtaq dovlar nga. Lawr, saefdzae jir ma laer. Aerkhawf nae Irsaqtav sanqpaq-euq miqzaq geuf-eu baqda mirnae, Mawrdeqkaer deuq-aq aqyawf aqzawr deuq-aq aqyawf yamawr-euq baqda mirnae lawr, Irsaqtav-anr maeqnaeq ler ngaq nar, or Irsaqtav-awq, nawr sanqpaq ya ngaeq ler gar le. Nawr tiq ghaq-anr maqjawr nga, sanqpaq-anr ngaeq ler nya-awq. Sanqpaq-euq nuima-anr pyawr nya-awq nae nawr tiq ghaq-anr maqjawr nga. Ngar ngaeq ler nar ngar yashir taef-a. Nawr tiq ghaq maqngeur nar nawr maqjawr nga. Teubaqda mirnae nawq-anr dov nga garkawv gawv-aq. Nar teu baqda mirnae tiqjanr aqyawf khawf-aq tiqkawv lof-aer hawq dzanq-awr, aqyawf keuvlar ngae sanqpaq jawrgar le-awr nae ngaeqnaeq ler-eu dawq pyeuf nga tiq ghaq. Irsaqtav yawmuiq-aer ngaeqnaeq nya. Irsaqtav tiq ghaq baqda mirnae, Irsaqtav tiq ghaq aqyawf yawnya aqyawf aer dawq maeqgeuf nya-eu, khar maeq-eu lof-aer geuf nya-awr, khar aer-eu lof-aer mrcaw nya-eu baqda mirnae, Irsaqleqlav tsawrhaq aqcawq nae saef tsaev gar maqya taf. Irsaqleqlav tsawrhaq cawba nya teu-aq Irsaqtav. Aermawf-eu dawqtsuif nar, nawr guiqlanq pyeuf-eu zaqmiq geufmawf nar, maeqgeuf nya-eu zaqmiq pyeuf-awq laer maqni, maeqgeuf nya-eu zaqmiq pyeuf-awq. Nyiq dzer-aq yawkaq cae dzaq-awr saqlaq jawrgar gha keuvlar-awr nae, saqlaq nae aerdawq nar-eu yageuf mae. Ngar jawrgar jir ni-euq sanqpaq tser tiq ghaq lar. Ngaqshir nuima paer nya. Tiqjeq-aer dawq ngeur nar, ngar khaqdzer maqjur-a ngaq, ngar jir dawqdzaq-aer haw-eu teughaq nyiq ghaq tiq ghaq-aer siqsaq-awr, ghawrma iqnan nae maqpar jawr-a, tsaev ma. Laer maqghawr tanr haq-awr nae, aqgeu keuvjeq ngae nae-awr nae naqli nyiq laf ngae nae ghoer ma. Aqyawf nuima bi nawq-awr ni Miqyaer dawq aer-awr jav laer, jav laer ngae lawr, cawli, cawli mawr taq-awr, maqawr cawli, maqawr mawr mawr nya-awr, nuima paer-eu ghawqmya jeq laer ngaeqnaeq-awr guiqlanq shar-awr nae, aqyawfnyaf bi jawr dzeur nyani gharduq lawr, guiqlanq shar nae bi ghof-ir maqnar. Tiqjawr keuvler jawr-a siq laer gaqlar-aq, nuima jeq mr lar mya. Nyiq jawr keuvler jawr-a siq laer gaqlar, baqlaq tiqsiq jir-awq, aqyawfnyaf zeur-aq jawr-a siq laer gaqlar. Arnav-anr ya dzeur ler taf nar, ghoer gaqkhof ler nga laer par ya siq-aer maqnar ngae nuima mr lar mya. Haeq lof-aer zaqmiq-aer keuvle maeqgeuf nya laer lawr. Nawq-eu nuima-anr maqya ler khawf ni-a yawmuiq jeq naeqlaf nar, mrcaw geuf nya gar aer-eu dawqtsuif pyeuf le. Nuima-anr maqya lar nga laer-aq ma, nuima-anr maqya lar nga laer-aq, zanr tiqzanr navnav yawmuiq jeq bidov larni aqdui ha maeqnaeq tsovnaeq laf gar yagaq ngaejawr, nawnyaf mrcaw ghae keuv dawqtsuif pyeuf ma. Khoer-aq maeqgeuf nya-eu zaqmiq ngeur dzaeq, khaqdzer zaqyo nae maeqgeuf nya-eu zaqmiq yapyeuf-eu le. Khaqdzer-aq nae maeq gar narhaq geuf nya-eu nar dzaeq, muiqdzaeq dzaeq-eu zaqmiq yapyeuf mae. Teu uicuiv yawshaq mae. Zaqmiq tsawrkhof khawflar, zaqyo ghaq nar, tsawrnyir nyir-eu tsawrhaq-anr mae yasheuq danqdzaq-eu. Zaqmiqzaq arkhof 40 khof khawflar, khaqdzer-aq nar 25 khof taef-aer yur nae jawr-eu teu yawshaq mae le. Zaq nae maeq-eu dawq-anr yawgeuf-eu nar maqha, yawr narhaq geuf. Aqyawf maqnoeq mawr nya nga byawq ghaq mawr-a taef-aer laejae-eu aqdui ha zawq-awr dawq dov-a mawf-eu laer khaqdzer-aq nae nawq-anr aqjeq maeqnaeq laf nya lawr. Teu nar yawshaq la. Teu baqda mirnae, aqdui ha-euq maqsiq teu nar-eu Miqyaer nae bae-anr taqdui noeq lafkhoer anr-eu mirnae paq-awr, myaqmyaq tiqpav nar, zaqmiq aqbur-aq arkhof-eu arciv yawnyir mae, zaqyo nae navmaqtser. Ghawqshar daef lawr, bi narhaq geuf gharduq ma. Aqyawf arsaer, aqyawf-euq arsaer, aqyawf danqdzaq sheuq danqdzaq jawr lawr yawkhav maqnarhaq nga. Ngar nawr khar siqnya lof siqnya ma arnoeq baqda mirnae, aerdawq maqnarhaq geuf baqda mirnae, zaqyo ni jir ni maeqgeuf nya zaqmiq aqsur ghaq nga laer arkhof arciv nyir daeq ghaq-anr sheuq danqdzaq-aer maeqmaeq maqbaf. Teughaq nawr haw-awq-a, tiqyar guv jawrgar 20 khof 10 khof-aq, zaqmiq aqbur-aq arciv arkhof nyir dzaeq naeq-a. Ghawqshar daef lawr, maeqgeuf nya-eu zaqmiq povmawf-eu baqda mirnae bae khoer khaqdzer zaq. Aqjeq baqda mirnae yawqha arsaer yawqha maqpov lar nga. Yawqha arsaer yawqha nar maqmaeq geuf nya nga laer siqnya baqda mirnae, nawq shaer deuq-anr pov-ir nga zaqyo le jir ni. Aqlawr pyeuf mae le. Teu nar, bisiq bi gaq jeq nga lawr ngeur nar, aqduimaf yaeqdzawq siq jeq ngaq-anr lafkhawf ni lawr nga. Lawr, aqyawf ngaeq navmaqtser smrkhof nyir dzaeq mae. Aqjeq baqda mirnae nga, ngaq aerdawq narhaq geuf-eu zaqmiq povmawf-eu baqda mirnae nga jir ni. Ngaq arsaer deuq ngaq-anr mawf maqjawr lawr nar, arlawr tsuif nar nar maqmawf mawf-aer ma-awr, jawrkeuv jawrcur-a. Zaqmiq aqbur ngaq arsaer deuq ma tiqkawv lof dzawr laf-eu tsawrhaq deuq aerkhawf ni laer ngaq ha jawr maeq geuf nya haw. Dzawr laf ngae tiqkawv lof geuflar ngae nae tiqghaq-aer dawq tiq ghaq maqnarhaq ni geuflar-euq sheuqdanq dzaq laer barjawr lar nae yawpar narhaq laf-eu. Teu baqda mirnae aerdawq narhaq geuf nya aqsur ghaq nga laer yatser lef-eu. Teumirnae maeq geuf nya-eu dzaw geuf nya-eu zaqmiq-anr zaqmiq yapyeuf mae laer hawluf siqma nae noeqha lawr. Ngeur dzaeq Miqyaer-euq dawq keuvle lar dzaeq maeq geuf nya-eu zaqmiq yapyeuf mae le. Dawqdaq sanqbof yawnyir 2 yawnyir 2, dawqdaq sanqbof yawnyir 2 yawnyir 2. Dawqdaq sanqbof yawnyir 2 yawnyir 2. ไทยบอกว่า สุภาษิตบทที่ 2 ข้อ 2 กระทำหูของเจ้าให้ผึ่งเพื่อรับปัญญา และเอียงใจของเจ้าเข้าหาความเข้าใจ Zaqsiq tsawrganr-anr naqbawr ciqhmr taq-awr, siqnya siqlar nyalar ni laejae-awq. Zaqsiq tsawrganr dzawgeuf ni gharduq naqbawr ciqhmr taq-awr nae yaerdawq mae. Ngar tiqghaq navnav yamawr nae aqma tiqghaq navnav mirtsaq khoertav tov ghae aqma jawr nga laer mr ngae nawq-anr siqnya jeq nga ni. Tiqghaq nae maeq-eu dawq narhaq-eu-aq, nargawr taf-eu yar nymq nga laer ghaq bi-ir gharduq ngaq ha nar-eu lawr. Jarlif taq-awr nae dawq jawr-aer ngaeq-aer paq nga laer guiqlanq shar caw-awr nae aqtir khof shar caw-awr ir-awr nae aqyawf-eu ghaq bi ma laer-awq tiqdawq maeq-a ngaeq dov-aq. Irkeuv taf nar-awr, ghaq-awr saerlaf-awr, taqli tiqlaf nya ngae lar, tiqghaq dawq nar-aq, ngaq ha dawq ya ngaeq ni-awq, aqkawq bifnaeq laf, aryamq maqbifnaeq laf. Ngaq ha saqlaq geuf-eu baqda mirnae lawr, saqmaq cir-eu tsawrhaq ngaeqlar-eu jawr nar, nawr aqyawf nae ngaeq-eu dawq-anr aqtir uqya narhaq jir-a laer dzaw laf-eu baqda mirnae ngar jir ni narhaq ma-a, irlaf, irlaf. Tov ghae zaqmiq jawr nga laer mirtsaq khoertav mr bae haw nan hawr tawq siq laer lawr. Jarlif lafkhoer nar nawr ngaeqdov nar maqtser aqjeq aqjanr jeq. Nawr nuima paerlar nae ngaeq-eu nar maqtser, ya narhaq teu yakawr-aq laer nga. จงไวในการฟัง ในการฟัง ช้าในการพูด ช้าในการโกรธ Narhaq-aer teu kawr kawr narhaq, dawq ngaeq ngaeq-aer jar nar awqlawv lawq-aer, yawmyav myav-aer yawmyav myav-aer ngaeq ngaeq-a laer lawr. Aerkhawf narhaq-aer teu nar maqgawr tiqtmr nae ya narhaq. Tsawrganr pov-eu zaqmiq-aq tov-aer ghae-eu zaqmiq pyeuf mae. Tsawrganr bi nanqlar paq-aer laejae-eu zaqmiq-aq tov-aer ghae-eu zaqmiq pyeuf mae. Maeqgeuf nya-eu zaqmiq-aq narhaq mae aqdir ya narhaq nga. Ngaeqtsoeq-eu maqngeur, piqtaeq-aer caev-aer maqngeur, naqbawr ciqmawr nae ya narhaq geuf-eu zaqmiq pyeuf mae. Iqnan, tsernyif laf dawqpae pae lar baqda mirnae, naqbawr ciqmawr maqngeur nae nuibi taeq-eu geuf-ar nga. Aryamq tsaq-ar jeq nga lawr. Aqkaq sukos, aqkaq pawkuiq, aqkaq khavbae, aqkaq gar.